Buenos días, mi nombre es Juan Diego Rosso Gutiérrez, del grado séptimo B, y el día de hoy, junto a mi compañero Felipe Andrés Orozco Betín, le vamos a hablar sobre las partes de un ventilador. Vamos a comenzar por el lado eléctrico, el cual consta de dos polos, uno positivo que recorre todo el ventilador y el negativo que solo va al motor. Estos dos envían electricidad a la bobina, que produce la energía magnética para mover el rotor y así se mueve el eje girando las hélices y enviando viento. Buenos días, Dios y Padre. Mi nombre es Felipe Andrés Orozco Betín, de grado séptimo B, y hoy les voy a hablar sobre algunas partes del ventilador. Les voy a decir cuáles son y para qué sirven. Las rejillas. Las rejillas para ventilación son los elementos terminales situados en las estancias y que sirven para la admisión o extracción de aire. Pueden estar situadas en redes de conductos o en aperturas directas al exterior u otros locales. Las aspas es el elemento principal de un ventilador y cumple una función climatizadora. Sirve para ayudar a mover el aire de la estancia de forma que circule una brisa constante que ayuda a refrescar la habitación. Cable de energía. Se trata de conectores que se utilizan para conectar el resto de ventiladores distribuidos por la caja y por tanto nos sirven para conectar los ventiladores superiores, traseros o frontales. Gracias.